Thing parpanang thek apo lapen aso lapen karjong kang thir amen pen amen. Nili ka chinghon par korte lapen jiratum ilitum ningarong parpik pensi Christmas arni kethe talon lo talila pini Christmas arni kethe talon det tali det pen nini nang ke chok arni atheke matijong inkora trok si arni mondoli Ketoy tanga bang John athege hempua birta ke me ketok abang Christian arada tumapan kido bak thom ketok abang lapen kapeklang a kitab ketok abang aarni ke thesi ekapatalon toy Ketoy tanga bang John alangli Hempu Jesu Christ sining chedam det api. Karjong kang thir nang hir det api. Alangli birta ke me pachethang la. Kupia birta ke me ason ka prek ke kalilo hempu Jesu Christ amen pensi muni datum ke jok ke long. Pu alam rat paro rat surya tu atumapan alangli than pangcheng la. Alangli ahud isi ke ha Asia Minor si birta ke me ka pachethang dampu alangli haladak along monduli elo Christian arad apai papechan la apituan ke bang rom aricho tum alangli pan nep ing nang lo la pen hapat mos alang lom along toy tichor la Alangli halada dojoy je birta ke me pachethang bom la pen mohedelitum kaparnodang Christian atumapan alangli kido lolo pak thom lolo la pen alangli kapeklang a kitab ta hala so alang lom malang patmos pu alang lom along si tok la Donatum itum ithialam ning chibidam lona. Alangli karjulong alam kethek dunlong akam atheke hempu Jesu kaning ji alam ameghini pen kethek dunlong akam alangli non birta keme kapachit hang ahud lahi he alam than la muniratum Kroilo Christian man la. Ilitum ta ahud isi hempu Jesu Christ alam karjudun long pensi kroy pangcheng lo baptisma deng lo la pen pini arni anta ilitum hempu Jesu Christ apan kroy tip bom lo. Pini ilitum ketoy tanga bang John arni kethe ka talon ahud aprangsi akaporhi ke John ketok alam athege akido aprangsi abang along pensi ke endap angdeng pi isi angdeng so isi pen pliat labang so angdeng along alam ke lapuson lo John lason si ketan nili lapen nilijir po tum atheke ke toy tang atum anta nilitum karjulong vek alam sinang litum aphanang ke tham nilitum a mek hi ni pen ke thek long akam si nilitum nang litum aphan nang ke tham pu alangli lapen alangli jir po tum ke toy tang atum anta kalili kalang lang alam le ke tham kali bonta hempu Jesu Christ ke chethe atiri lo pu alam si ke tham lapen ke kroy arara tum anta alangli long lapen alangli pen na jok si chethe kimi long ji arnam arni asomar man long ji pu lai he alam si nilitum ke nang litum aphan nang ke than pu si alangli rat Paro rat surya tumaphan than la. Kalang lo
ke toy tang atum alang litum ame thang alam le ka chithan dam kali bonta hem phu Jesu Christ alam si ke than ilitum ta alang litum along charli dun lo na ilitum thek an pen un an pen ilitum a hem phu Jesu Christ alam than pache thang lo na birta ki mi ke alang li ke toy tang bang John ke to hem phu a birta ki mi ang deng pi ing koi la pen ang deng so i si pen ner kep an alam si kapor hidan la bang so ang deng along la puson alam si ilitum ke long dam Magdalene asor Mary the ang prin prelia por ha Jesu atipit along dam lo pu alang li haladak la son si ke thek long tipit amang ho ke den ar long a plang kong long phit tipit ingko wang lo Jesu abang ar pum ta ave la ke thek long pen alang li ke phere lo thirik lo la pen komat si Jesu abang ar pum ke pom det lo ma komat si ke terek phit lo ma pu komat tha sung o lo alang li ha sang ho tum ke do ahem vot kat lo ha la dak ke li pen hang dam prak prak lo oi bang komat dong tipit amang ho ka pakang ang keden arlong ka aplang ka pakok long phit lo ne Jesu bang ar pum ta ve pu jo la son alam thandam set set la an ke Peter John atuma bang hat tipit anat kat la Peter lut lo John ta lut dun lo la pen Jesu bang ar pum abedet pu alang litum thek long la kupi koson ka cheplang det loma pu si alang litum mathalo a phi thuan ke alang litum chini lo alang li phan ko mani le abang ar pum ka terek jui kali bon ta alang li ki thi pen reng thu lo pu la son si alang litum kroi thip lo la pen ke kroi ateng si alang litum hem phu aphan an so se chikila ning che thela donatum la ka do ka via lam along ilitum ison alam ki endam pen ning chi bi ver lo na ilitum aphan hem phu Jesu Christ nang kereng pi thu ke ilitum aphan nang litum ta mu arni si arni reng thu ji pu ekethan la alang li le non ki thia phan ke hai det pen kereng verason ilitum aphan ta mu arni si arni nang pereng thu ji pu ki thi ke jang ke munit atum along do tema bon seta ki thi pen le munit akai ke ki jut kok kali ilitum ka do ka veta ha sining arna malong ke do du nang ji ke thak du nang ji atum la si nang ka pereng thu ji abang ke hem phu Jesu Christ la si ilitum alang li phan chiki thip lo nang kroi thip lo nang kirip iji aphan la e the alam che than thu lo nang birta ke mi alam along ilitum la son alam ke long dam du la John ke toy tang bang John birta ke mi ke tok bang John ke la son bang pu atheke hem phu Jesu Christ ka ching hon o abang pu lang tha donatum ilitum ka do ka veta hem phu Jesu Christ nang ka ching hon o abang man nang ji ilitum hem phu Jesu Christ ke arna ma so arnia so
ilitum aphan nang pejok veka bang lasi alang li ilitum aphan nang panghon oji pulo tangte ilitum ta thek an pen un an pen ke kachipi mi sen ji aphan kachipang thir set ji aphan kang hon kachipi do oji aphan bor inang ji atheke ilitum jongsi me det chok che det pulo tangte ko pulo hem phu ke nang hon thek thelo atheke ki me ka hing no ke chok che kang thir the la som alam du kok pu la si ilitum aphan hem phu nagapang hon oji aphan ilitum abang phu tinta ining ing thin kachipi mi verji kachipang thir verji aphan le kam klem lo na ilitum methang aja kong pen ke la puson un edet ji thek det ji ta hai te bon seta arnam do arnam hir jume pen ilitum la puson klem thek ji la si donatum korte yang jiratum ilitum kachepe chok lim ji aphan le bor ilona la pen kachepe chok lim ji le putang te a prangsi ke kang hon aning chepe do nang po la si kang hon aning kachepe do thek ji aphan John sangho kang thir ilitum aphan arnam e pardom pidun bom lo nang la pen ilitum me thang ta chi bor i pon bom lo na Jesus Christ aphan ro nang